Diyos marahinal daw po sa Indogabos. Ngunyan iyo an ikalimang Domingo kan Paskwa nin pagkabuhay liwat. Idulot taman po ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dulot ni Nene del Rosario. Thanksgiving and petition for peace of mind dulot ni Ace Parino. Pasasalamat dulot ni Alernati family, Morales family, Ryan San Buenaventura, and Rowena San Buenaventura. Pasasalamat din dulot ni Llantero Indecena family, asin pasasalamat, asin petition dulot ni Arnel Rubio. For complete healing of Father Luan Harsha, for complete healing of Jean Santa Rosa and Binang Bunyag, dulot ni Sis Binang Bunyag. For safe and good health of Rosalie Asensi, prayer for safe and good health of Maria Pidona and Vienna Mali Rodriguez. Prayer for safe and good health of Arnaldo II, Arnold Corby, Cindy and Carmen Bunyag, dulot ni Sis Binang. For safe travel and good health of Jerome Rodriguez. For complete healing of all sick members of CRC LLFCC, especially Salvi Cabral in Te Bahamundi. For divine intervention of land dispute at Lidong Hibago sa Lugong Pili, dulot ni Nene del Rosario. For safe travel of Rodolfo Tableso and Julia Tableso, dulot ni Nene del Rosario. Protection and safe travel of Labanta family, dulot ni Pobrecita. Petition for safety, good health, financial success of Mary Jane, Bibi, Joseph, Francia, Hector, Virgie, Alexis, Roderick, Angelo, Christian, Nathaniel, Judy, Luis, May, and Naina, dulot kan Llantero and Decena family. Prayer and petition for successful job interview, dulot ni Cindy Bunyag. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Arvin Arnaldo, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Binang. Para sa kapahingaluan kan kalag kang mga naging membro kang CRC and LFCC. Para sa kalag ni Rodrigo, Antonina, Cornelio Antonio, Pantaleon, Reynaldo, Anacleta, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Nene del Rosario. Para sa kalag ni Anton, dulot ni Amsi Parino. Para sa kalag ni Ulysses, dulot ni Carlo Butor. Para sa kalag ni Stanislao, asin kabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Belen de Luna. Para sa kalag ni Florencio, Sheila, Rolando Remedios, Bricio Jr., dulot ni Rosela Flandes. Para sa kalag ni Nelson, Gaspar, Hilario, Carlos, Gorgonio, Aaron, Saturnina, Antonio, Epifania, asin kalag sa purgatorio, dulot kan Llantero asin Decena family. Para sa kalag ni Alfredo, dulot ni Malu Bendicio. An pag-ako kan balaog nin kaligtasan, iyo an panahon nin kapanuan. An kapanuan, iyo an pag-ako ki Jesus bilang dalan, katutuuhan, asin buhay. Danay kitang magsarig sa iya. Iyo ini an mensahe na sa tuyang paghuhurup-hurupan sa to kan selebrasyon niya to kan Eucharistia. An sa tuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Ryan Fenis, kura paroko kang Saint John of the Cross, Agdangan Baaw. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Maria,
Sa ngarang kanama, asingkan aki, asingkan Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya de Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asinan pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa saimong espiritu. Idulot man po niya to ang misangunyan sa mahal na Dios para sa tuyang mga personal na mga intensyon. Mga tugang akontan sa toma kasaalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos po, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ko nin makuri sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangatsi ako kay Santa Maria Dani ng Virgen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, nakipamikbi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katulinongan, sa mga tawong maramayan buo. Ginoo mamiika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapamuraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka, dakula mong kamurawayan. Kagurangan na Diyos, adeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kagurangan aking bukong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika
mga kasalan kan kinaban. Ako aan sa mong pakimahera, ikaw na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Nang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan loro kahalangkan. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin dayeng kasagkoran, danay na hamanon mo sa muya ang sakramento kan Paskwa, tanganing an mga pinagkanigo mong baguhon, huli kan banal na bunyag, magdulot nin dakol na bunga sa tabang kan sa imong pagbantay. Asin itugot mo na makaabot sa mga kaugmahan nin buhay na dayeng kasagkoran. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa nagahade, kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Batukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, manunungod kan pagpili kan 7 mga lalaki, na pano kan Espiritu, tanganing magtabang sa mga apostoles, sa paglingkod sa katawuhan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kan mga aldaw na ito, mantang nagdudugang ang mga disipulos, nagkaigwanin mga paggumod-gumod sa mga Helenista laban sa mga Ebreo. Hulita napapasipara sa arualdaw na paglingkod ang mga balo nindang babae. Kaya inapod kan 12 ang dakulon ng mga disipulos, asin sinabihan, bako magayon, nabayaan mi ang tataramon kan Diyos para maglingkod sa mga lamesa. Mamili kamo sa indo, mga tugang nin 7 lalaki na iginagalang pano kan Espiritu asin kadunungan, napapamahalaon ta sa pangangaipong ini. Mantang kami magpapakaimbod sa pagpamibi sa kapaglingkod sa tataramon. Nauyunan ang sinabi kan bilog na grupo, asin pinili si Esteban, lalaki ng pano nin pagtubod asin Espiritu Santo. Si Felipe sa kasi Procoro, si Nicanor sa kasi Timon, si Parmenas sa kasi Nicolas, sarong proselitong Antioqueño. Pinaatubang sinda sa apostoles, asin pakapamibi, pinatungan sinda kan mga kamot. Ang tataramon kan Diyos naglalakop, asin nagdudugang nin maray. Ang bilang kan mga disipulo sa Jerusalem, pati dakulang grupo kan mga padi, nagkukuyog sa pagtubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Kagurangnan, kay raki kami na nagsasarig sa imo. Kagurangnan, kay raki kami na nagsasarig sa imo. Mag-ugma kamo mga suripot sa kagurangnan. Sa mga matanos na bagay ang pag-umaw, magpasalamat kamo sa kagurangnan sa arpa, sa lirang 10 andulos, magtugtog sa iya. Kagurangnan, kay raki kami na nagsasarig sa imo. Tamatanos ang tataramon kang kagurangnan, asin ang gabos sa kaimbudan. Namumutan niya ang kasuriputan sa kakatanosan, pano nin pagkahera kan kagurangnan ang daga. Kagurangnan, kay raki kami na nagsasarig sa imo. Uya ang mga mata kan kagurangnan,
pasiring sa mga may pagkatakot sa iya, para sa mga naghahalat kan sa iyang pagkaherak, sa pag-agaw kan sa indang mga kalag sa kagadanan, asin pagbuhay sa inda sa taggutom. Kagurangnan, kay raki kami na nagsasarig sa imo. Kita gabos, inaapudan na maging mga buhay na gapo, na nagpapatindog kan espiritual na harong, banal na pagkapadi, na nagdudulot nin mga atang na espiritual. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pedro. Mga namumutan, magdulo kamo sa iya, buhay na gapo, isinikwal nin mga tao, alagad sa mata kan Diyos, pinili asin mahalaga. Kamo mismo, siring sa buhay na gapo, nagpatugdok kamo na maging espiritual, na harong, na magiging banal, na kapadian, na nagdudulot nin mga espiritual na sakripisyo, na akong marhay kan Diyos, huli ki Hesu Kristo. Tayaon sa kasuratan, uya, mabukdag ako sa siyoning gapo, gapong sarigan, pinili asin mahalaga, asin ang nagtutubod sa iya, dai mapapasupog. Kaya an onra sa inda na nagtutubod, alagad sa mga dai nagtutubod, an gapo na isinikwal kan mga paratukdo, ining gapo an naging sarigan, asing gapong napagsasarigan, gapong nakakapasukamang, napapasingkog sinda, na nagsusuwail sa tataramon, sukat sa inda na diyan italaga. Alagad, kamo na piniling lahi, hading kapadean, banal na nasyon, banwaan, na pinaggalangan para sa sadiri, tanganing irukyaw nindo, ang mga gibong ngangalasan, kanag-apod sa indo, hali sa diklom, pasiring sa makangangalas, niyang liwanag. Tataramon, kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Kinapay. Alleluia, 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 alleluia. Kagurang na ikaandalan, ikaan katotoohan, ikaan buhay ning kinapay. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa, kan balala Evangelyo, susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa sayang mga disipulos, day magpara kapurisaw an sa indong puso. Nagtutubod kamo sa Dios, magtubod man kamo sako. Sa harong kan sakong ama, dakul an dagusan,
Kundai, nagtaram ko ta ako sa indo. Malakaw ako ta maandam nin lugar para sa indo. Kun ako makakalakaw asin makakaandam nin lugar para sa indo, mabalik ako asin kukuahang ko kamo para sa kuya. Tanganing kun sain ako, dumanman kamo. Kun sain ako maduman, aram nindo andalan. Nagsabi sa iya si Tomas, kagurangnan, day may aram kun sain ka maduman, paano mi maaraman andalan? Nagsabi sa iya si Jesus, ako andalan, ang katotoohan, asin ang buhay. Mayo nin makakadulok sa Ama, kundi huli sako. Kun bidbid nindo ako, an sa kong Ama, mamibidbidan man nindo. Poon ngon mamimidbidan nindo siya, asin nahiling nindo siya. Nagsabi sa iya si Felipe, kaguranglan, pahilingan sa mo an Ama, asin tama na iyan sa mo. Nagsabi sa iya si Jesus, haloy ng panahon na kaiba nindo ako, asin daipa nindo ako midbid, Felipe. Ang nakahiling sako, nakahiling man sa Ama. Taano ta nagsasabi ka, pahilingan sa mo an Ama. Day ka nagtutubod na ako yaon sa Ama, asin an Ama yaon sako. Ang mga tataramo na isinapi ko sa indo, day ko sa diring tinataram, an Ama na danay na yaon sako, iyo ang nagigibo kan sa iya mga gibo. Magtubod kamo sako. Ako yaon sa Ama, asin an Ama yaon sako. Kundi dai, huli kan mga gibo man sana magtubod kamo. Amen, amen, nagsasabi ako sa indo. Ang nagtutubod sako, magigibo man kan mga trabaho na ginigibo ko. Asin orog kadakula, kesa mga ini ang gigibuhon, hulita ako, malakaw, pasiring sa Ama. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw po. Mga namumutan ko mga tugang kay Yesu Kristo, sa paghurup-hurup niya to mga tugang, urog ng gayo kan sa tuyang ebanghelyo, naglaog po sa kuyang isipan, ansaro sa mga paborito kong kanonisadong santo, na iyo po si San Juan Vianney. Si San Juan Vianney, mga tugang, nabuhay po siya kan ika-18 siglo, 18th century. Asin siya po, dati ang inaapod na santong patron kan mga diocesanong padi o itong mga padi na nadidestino sa mga parokya. Pero ngunyan, kan panahon po ni Papa Benedicto XVI, ginibo po siya na santong patron kan gabos na padi sa bilog na kinakban. Kaya siya po ang santong patron kan mga padi na diocesano, pamparokya, asin mga padi na relihiyoso, religious priest. So, patron saint of all priest. Nagirumduman ko mga tugang na kan bago pong ordinahan si San Juan Vianney, idinistino po siya kan obispo sa sarong remote na parish, duman sa Ars sa France. Asin ang parokyang ini mga tugang, ang mga tawo, harayoan sa indang mga puso sa mahal na Diyos. Buot sabihin, dai po nagsisirimbaan mga tawo. Diba? Sarado ang simbahan. Asin, ang mga tawo po mga tugang, sanay po sinda sa social life. Diba? Nag-iirinom, nagbibisyo, nagsusurugal, nagbabarayli na malaswa. So kaya harayoan sa indang puso sa mahal na Diyos. Harayuan sa indang buhay sa mga espiritual na bagay. Kaya very challenging po ini para kay San Juan Vianney. Pero ang enot na ginibo ni San Juan Vianney, iyon na nagpangadji siya sa mahal na Diyos. Para sa iya, ang tunay niyang kusog, iyo ang mahal na Diyos, ang kapangyarihan kan mahal na Diyos. Asin dai po siya papabayaan kan mahal na Diyos. Kaya arual daw, nagpapangadji siya before the Blessed Sacrament. Asin nagpuon na po siya na magtrabaho para sa kalagkan mga tao. So sinasabi na
16 to 18 hours a day, nagpapakumpisal po siya sa simbahan. Kaya ang mga tao dati, harayuan sa indang buot sa mahal na Diyos, paluhay-luhay po sindang naglalaog simbahan. Nagsusulsol kan sa indang makasala na pagkabuhay, nagbabalik loob sa Diyos, nagbabagong buhay. Diba? Nagtutukdo siya sa mga tao. Lalong-lalo na po sa iyang mga homily. Nagtutukdo siya mapapadapit sa langit. Nagtutukdo siya na ang mga tao awot pamanlugod da mapaduman sa infyerno. Nagtutukdo siya nin mga karahayan. Asin sa paagi kaini, nagtultol, nagbagong buhay ang mga tao. Mala nga ni mga tugang sabi, ini pong si San Juan Vianney, medyo maluya sa klase. Diba? Kan siya po seminarista pa, lalong-lalo na po sa Latin. Pero kan nakapadi po siya, nagparahinguwa po siya. Dawa padi na siya, nag-aadal po siya. Kaya poon kaidto, dawa ang mga obispo, dawa ang mga padi, nagkukonsulta po siya sa saiya, sa lado espiritual. Hilingon mo na po ini, sinasabing maluya sa klase kan seminarista, pero kan nakapadi siya, kadakol ng mga obispo asin mga padi asin mga tao, na hinahanap siya. Tanganing magdangog kan sa iyang sermon. Tanganing maghagad nin advices sa iya na sinda po magtalubo sa buhay espiritualidad. Kaya padikit-dikit ang parokya duman sa Ars France, di ba? Nagtalubong marahay. Mala nga ni mga tugang kon, magkaigwa po kita nin pagkakataon na makaduman sa simbahan sa Ars sa France, yaon po duman ang hawak ni San Juan Vianney na daipo nalalapa, incorruptible ang hawak ni San Juan Vianney. Ini nagpapahiling ba na talagang banal na padi si San Juan Vianney, santong patron kan gabos na mga kapadian. Pero nagirumduman ko mga tugang, itong sarong istorya mapapadapit ki San Juan Vianney, kan siya po paduman pa lang sa saiyang nadistinuhan na parokya sa Ars France. Dain niya pong gayo aram ang direksyon paduman sa parokya. Diba? Nasakitan po siya kung paano siya makakaduman sa parokya. Maray nga ni, igwa po siyang nahiling na sarong aki na lalaki. Asin hinapot niya ang aki na lalaki. Sabi niya, teach me the way to Ars, and I will teach you the way to heaven. Itukdo mo sa ko, andalan pasiring sa Ars. Itutukdo ko man sa saimo, andalan pasiring sa langit. Nagirumduman ko ini mga tugang na magayon na istorya kay San Juan Vianney. Ninhuli ta, bago po ini, sinabi ni San Juan Vianney, sinabi na po ini, kan sa tuyang kagurang na si Jesus. Lalong-lalo na po sa enot na mga tataramo ni Jesus sa tuyang ebanghelyo, nagtaram si Jesus manunungod sa langit. Diba? Balikan niya to mga tugang. Sabi kan sa tuyang kagurangnan, sa harong kan sa kong ama, dakul ang dagusan. So ano ang harong kan ama? Ang langit. Diba? Kung dai, nagtaram ko ta ako sa indo, malakaw ako, tamaan dam nin lugar para sa indo. So inandaman palan kita ni Jesus nin lugar sa langit. Kung ako makakalakaw, asin makaandam nin lugar para sa indo, mabalik ako, asin kukuahon ko kamo para sa kuya, tanganing konsain ako, dumanman kamo. Subot sabon sinasabi po, kan sa tuyang kagurang na si Jesus, ang tunay na destinasyon nin tawo. Sinasabi nga ni mga tugang sa katekismo, kan katolikong simbahan, Catechism of the Catholic Church, ang tunay na destinasyon nin tawo, dai po makukuha sa kinakban na ini. Ang tunay na destinasyon nin tawo, na ang tawo makisumaro sa buhay kan Diyos. Kaya ang tunay na destinasyon nin tawo, ang langit. Ta sa langit, yaon po ang mahal na Diyos. Kaya tinutukdoan po kita mga tugang ni Jesus, na dapat ang satuyang atensyon, nakaturuhok, bako sa makamundong bagay, kundi sa mga langit no na bagay na magdadara sa tuya sa langit. Nakaturuhok dapat ang satuyang atensyon, ang satuyang puso sa langit,
Kasi iyan po ang inandam na lugar para sa tuya kan mahal na Diyos. Pero tandaan niya to mga tugang, dawa si Jesus, sabi nga niya digdi sa Ebanghelyo, ako ang dalan, ang katotoohan, asin ang buhay. Siya po ang dalan tanganing mapalangit kita. Ang gabos na itinukdo ni Jesus, katotoohan, asin parte kan sa iyang tinukdo, iyo po ang langit, ang katotoohan mapapadapit sa langit. We are all destined to heaven. Asin siya po ang buhay. Kapag kita po napalangit, nakamtan niya to ang tunay na buhay. Ang buhay na daing kasagkuran, ang buhay nin pakikisumaro sa mahal na Diyos. Kaya ngunyan aram na niya to mga tugang, na dapat pala nakaturo kita sa langit, na dapat pala magmaot kita, na kita po gabos mapalangit. Diba? Pero tandaan niya to mga tugang, na ang pagduman sa langit, dai po yan mga tugang nakukuha sa kamautan sana o sa kagustuhan sanang mapalangit kita. Ano ang dapat niya itong gibuhon? Sinabi po ni Jesus sa iyang mga huring tataramon sa Ebanghelyo. Sabi niya po digdi, ang nagtutubod sa ko, magigibo man kan mga trabaho na ginigibo ko. Ano ang buot sabihin? Gusto mong mapalangit? Gibuhon niya to ang ginibukan sa tuyang kagurangnan. Ang sa indong pagsisimba mga tugang, bako po yan sayang. Diba? Siguro sa ibang tao masabi, ay ano pa man yata maparasimba kita pag aldaw na Domingo, sangayang ngayakan panahon. Kuta na naglakwat siya na sa nakita. Kuta na naglaban na sa o naggibunin mga gigibuhon sa harong. Pero kamo po mga tugang, kita po nagtatao kita nin oras sa pagsisimba. Kasi aram niya to na sa paagikan sa tuyang pagsisimba, magiging harani kita sa mahal na Diyos. Magiging harani kita kay Jesus. Kaya bako pong sayang. Kasi ang dalan palangit, iyo si Jesus na sa tuyang kagurangnan. Sinabi po yan dati ni Pope Emeritus Benedict XVI. Ang sabi niya, tanganing makamtan niya to ang sa tuyang kaligtasan, iyan sa paagi ni Jesus. Kung mayo si Jesus, dai kita mapapalangit. Kaya kaipuhan palan, magkaigwa kita nin marahay na relasyon ki Jesus. Kaya kung nagsisimba ko ta, bako po yan kasayangan nin panahon. Dai po nasasayang kung kita po arual daw nagsisimba. Kaya pinapagirumduman kita kay Jesus. Pag mata niya to sa pagkaaga, ano ang naiisip niya to? So kakakanon niya to? So trabaho niya to? So iba niya tong mga pinagtatawan nin panahon? Diba? Pag mata niya to sa pagkaaga, dapat ang naisip niya to ang Diyos. Nagpapangadji kita sa Diyos. Nagpapasalamat kita sa mahal na Diyos. Tabuhay pa kita. Diba? Enot sa gabos, buhay pa kita. Ngunyan pong panahon, kadakol kan nagkakagaradan. Ninhuli tagrabi po baga ang tag-init. Sabi nga ni kan mga eksperto, bako pa ini, magkakaigwa po nin El Nino. Pero kadakol na po kan nagkakagaradan. Duman sa kuyang parokya, sa Agdangan Baaw, halos pirmi po akong may schedule sa gadan, funeral masses, di ba? Nagpapatutuo, nadawaan nag-iibang panahon ko niyan, nagiging paagi, tanganing bawian kita kan sa tuyang buhay. Kaya nga ni, baski ang mga parishioners ko, pinagtutugon ko silang mag-ingat na marahay, di ba? Dahil magparapainit, tabaka, magluya na sana, matumba na sana, ma-heat stroke, ma-aneurysm, etc., etc. O maging paagi tanganing kitang magadan. Diba? Kaya ipagpasalamat niya to sa Diyos na buhay pa kita. Dawa pag nagtatrabaho kita, idulot niya to sa Diyos ang satuyang trabaho. Tanganing mapabanal ang satuyang trabaho, asin sa paagi kan satuyang trabaho, kita man po maging banal. Asin kung kita naghihigos, nagpapakarahe sa tuyang trabaho, kadakol kan mga tao na ma-attract niya to, na magpakarahay man kan sa indang trabaho, tanganing sinda maging banal sa paagi kan sa indang mga marahay na trabaho. Kaya dai po nasasayang, kung kita nagsisimba, kung kita nagpapangadji arual daw, dai po yan kasayangan nin panahon. Kung gusto niya itong mapalangit, mag-utob arual daw kan kabuktan kan Diyos. Kasi dai man po kita mapapalangit, kung dai kita nagkukuyog kan kabuktan kan Diyos, kan mga tugon kan Diyos,
An sa tuyang sadiring kabuktan, asin an kabuktan kan iba, dapat inipo bunga sana, kan kabuktan kan mahal na Diyos. Kaya first and foremost, dapat giromdomon yato na kuyugon an kabuktan kan mahal na Diyos. Tangani na kita mapalangit. Siring man magkaigwa kita nin marahay na relasyon sa kapwa. Kasi sinasabi po baga sa Biblia mga tugang, ano man ang ginibo mo sa imong kapwa, ginibo mo man sa mahal na Diyos. Kaya kung mabuot ka sa imong kapwa, buot sabihon, nagpapahiling ka maning kabuotan sa mahal na Diyos. Kaya iwasan niya to, napakarauton an sa tuya mga kapwa. Iwasan niya to na kita po nakikiiwal sa tuyang kapwa. Iwasan niya to na nakakakomiter kita ng iskandalo, na dadaran niya to an sa tuyang mga kapwa sa pagkakasala. Diba? Marahay na relasyon sa kapwa. Nagpapahiling, kan paghinguwa man niya to na magkaigwa, nin marahay na relasyon sa mahal na Diyos. O Jesus nakagurangnan, ikaandalan, ikaan katotoohan, ikaan buhay. Tabangan mo kaming mapalangit. Itukdo mo sa muya, andalan, tanganing makaibahan mo ika sa langit. Tabangan mo kaming magsulsol kan sa muyang mga pagkakasala. Tabangan mo kami sa samuyang pagbabagong buhay. Kasi kami po gabos nagtutubod na kung kami magbabagong buhay, asin ikaan sentro kan sa muyang buhay, bakong harayo sa muya ang langit. Amen. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namon dag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, haliduman mabalik sa paukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parpakinaban ng mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Tiripon bilang banwaan na nangangaipo, mamibi kita sa Ama, sa mapakumbabang buot, nagsasarig sa iyang dakulang pagkaherak, asin pagkamuot, an sa tuya pong simbag mga tugang sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an simbahan, maging tanda nin kaligtasan, na nagpapahayag ki Jesus, andalan, an katotoohan, asin an buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit nin kulog, kapurisawan, pagkatakot asin kamunduan, magkamit nin kusog sa saindang mga pagsubok, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalagalag sa tamang dalan, pasiring sa buhay, mag-ako kan biyaya na mamimidbid giraray an kaugmahan, sa paglakaw sa dalan na inaagihan ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang sa satong komunidad, marangas sa saindang masakit na kamugtakan, huli kan tabang asin pag-anduyog kan saindang mga pamilya, asin mga katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan makisumaro sa kapanuan nin buhay na ipinanggana ni Kristo para sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Ama niyamo, sagod paman, nagpapasalamat kami sa imo, huli kan sa imong karahayan sa pag-apod sa mo, sa bagong buhay, kan sa imong aki. Giyahan asin surgon mo kami, sa samo mga kinakasibutan, magdanay kami sa paglingkod, sa imo sa mong pagmangdo sa kapwa, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eucharistia.
ang sakuyang buhay sa kodbaman. Kaugmahan ng sakuyang puso asing kalag, na ikadanay na paglingkudan. Sa imo sa nagakurangan, ang sakuyang isip asing mo. Dinudusay ko sa imo at alingkasan ko para sa kaumawan mo. Tabani ako kahurangan na magdanay na maimot sa imo. Ako mandangan bendisyonan ang sakuyang panugasa sa imo. Sa imo sa nakagurangan, ang sakuyang buhay sa kodbaman. Kaugmaning sakuyang puso asing kalag, na ikadanay na paglingkudan. Matindog po ang gabos. Magpamibay ko mga tugang talansa ko asin sa indong atang mako malugod kan Dios amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. O Dios, kaming ginibo mong mga kasumaro kansaro asin nangungurog na pagka-Dios sa bagsik kaining sinasambang pagtinao tauhan kan sakripisyo nakikimaherak na gibuhon mo tanganing siring na minidbidmi an sa imong katotoohan kami manlugod makasunod kaiyan huli kan mga marahay na ugali huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Hitas ang mga puso. Itinaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mumuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa itinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus, asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa mong kaligtasan. Nagpamidbid siyang padi, altar asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugman kan Paskwa, naguugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na vertodes, asin ang mga angheles na potestades, nagawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ning mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo. Kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, haladan ang minaligtis sa ngalan kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan,
Maluhod po. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod, ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanala ka ng bon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya na sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkua siya nin tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanyaman nin kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom ka ini. Tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inay paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Asing pag-inom Kan kalis, kan pagkakadang mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, sagkod na ikapagdato. Kaya kami nagrumdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asing kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamahera kami nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan ay nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong papa si Francisco, asing kan sa mong obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang, ay nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Pedro Bautista, San Juan Evangelista asin apostol, asin gabos na santos, nagayto pa na kapagayagaya sa imo, maganigong bagin kay ras kan buhay ni dayeng kasagkoran, magaumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asing kaiban niya, asing sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sing kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
matindog po ang gabos. Natukdoan kan manakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian na ngas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-alaw, itao mo sa muya ngunya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin pare kami ang narahasa sukot, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot na maybe kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginday talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglawom asin pagdatong, kan sabong paraligtas na si Hesu Kristo. ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari pagilingan sa mga kasaalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabuktan. Ika na buhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinauman,
Tinuod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Sa diglom di kinaban, uyaan ilaw na nagliwanag, ang kaligtasan nin katawhan, ki Jesu Kristo na nabuhay liwan. Siyang kagurangan na nagparaning kasaklan. Siyang pagnamo na nagdarani katoninongan. Sa kong kakaramon, ulay ni Diyos na kakurangan. Ang katawahan makakaharap, pagkamuot iyon dahilan. Siyang kagurangan na darakan katotohanan. Siyang paglaom, magtataonin ko sa kasinduhan. Siyang kagurangan na darakan katotohanan. Siyang paglaom, magtataonin ko sa kasinduhan. Siyang kagurangan na darakan katotohanan. Siyang paglaom, magtataonin ko sa kasinduhan. Matindog po ang gabos.
Mamibi kita. Kagurangdan, nakikamaherak kami, magkanagong maghumari ka sa imong banwaan na tinukdoan mo sa paikan mga legitno na misteryo, asing gibuhang magduman hali sa lumang pagkabuhay, pasiring sa bagong buhay. Huli ki Kristo sa mong kagurangdan. Amen. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan tapuan sa tong silibrante ngunyan, si Reverendo Padre Ryan Fenis. Ang sa tuya pong mas sponsor, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family. Pasalamatan taman, ang sa tuyang akolito, ang mga nagbasa asin Ministro Laiko, asin sa induman gabos na uyadig din na nakisumaro sa misang ini. Salamat po. Pasalamatan taman po ang management kan PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-air kan Misa ning Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9 asin may hinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang Misa ning Banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang Misa ning Banwaan. Day po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-attendir ning Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangdan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan asin pakabanalon ka Dios ang sa indo makagamitan sa pagpamibi asin pagdebosyon. Bendisyonan asin patalubuon kan Dios ang sa tuyang Romano Katolikong pagtubod. Bendisyonan bulungon man kan mahal na Dios ang mga naggihelang magkaigwalugod sindaning kaumayan sa hawak man asin sa kalag. Bendisyonan kan Dios ang mga nagsisilibrar kan sa indang birthdays, wedding anniversaries asin mga importanteng okasyon na sa indang ipinagsisilibrar ngunyan. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan an Ama asin an Aki asin an Espiritu Santo. Amen. Nakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa Diyos. Sa pagsamba, pinili mong banwaan, napanogan tataramon. Magdanay sa muya, sa imong biyaya, sa pagbukyaw kang kahadean. Maglakaw, danay na kaibahan ako, irugyaw at maray na mareta ni Diyos sa gabos, kaugmahan asin kaligtasan, handa ka